Donc, on est sur la piste 2-4 droite. Parfait. Donc, brake supply. Brake supply, power tranquillement. Oh, tranquillement, tranquillement. Ok, parfait. Check, tout check, est ouvert, tout est ouvert, parfait. Et airspeed alive. Check. 60 knots. 70 knots. 90. 95, rotate. Et on fait plus la piste. Non. Tap brake, gear up. Check 25 et on est déjà plus ou moins à 25 au propre. 25, ouais, je vais réduire juste un peu. Ouais, tu peux mettre 24. Tu peux commencer ton virage vers Boucherville aussi. Ouais, c'est ce que je fais. Parfait. Tranquillement, mais sûrement.